Pinapalabas. Nagpaisagana ni Gringo kini Idita iti balon da kini Rafael amapan iti rancho tapno sa pulin dati na ikalikano a kinabaknang. Nagdanag ni Luciano kastamot ni Julia ngem nabang aran damet kapatarugrugi daytan ti panagkinaawatan dagiti singin. Gapo iti danag ni Luciano nga mga numaisagmak dagiti singin napan iti rancho ket nalimad ti panangukod na iti maysa a kabalyo a pagsakayan na amang pirok kada Gringo ken Rafael. Inkedeng na ti magna iti asidag ti waig tapno sana madiskubre dagiti tulisan ti kadana dita. Ngem nakigtot gapo iti nakita na. Nakita na tinaglupusan ti dakkel nga uleg. Itagagayem. At tuyin tituloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Delikado ditaw. Ang mga no addalaeng iti asidag ti uleg nga akin lupos iti dayta. Kapilitan asumang atta iti bakrang ti turawd. Ha! Isu daytan ti akin lupos iti adda iti igid ti waig. Kabisadok ti uni dagiti dadakkel nga ulag. Nakakita akon iti na minsan a panaganupmay. Ado talaga ti pagpaggadan iti kabakiran. Nangrunay tayan ti waig. Dagita ti saan a kabisado da Rafael keng Gringaw. Kasmet iti daydi Don Esteban. Natay daydi Don Esteban kaputa dinagan anad. Naipamay sa laki di iti imatan da iti kinabaknang. Iso adi nang nakita daydi ulig ka ng patay ken kuana. Turog ka matan. Kurang at gayam ni Rafael. Narinig ang diturog na tinbitin ng oras at pinagdangin ng andalan. Ito lang narigat na. Narigat ti bumangon. Nyari ka. Agad ka na. Tapos ko tiro na. Sana kang trabaho tayo. Sana ka't ako mabalitayan kung hintayan ng oras. Ulag. Agoy uyas. Tinuan nito yan. Pinagpat niya pinuuntiro na. Sana ngagot ko tinitay. Sabay ko matasantay ng kami ni Rafael. Aging ka makapanan na. Nalito ka. Dajay. Kumana yan. Nakabutin gayang kita. Rafael! Rafael! Agringan! Anyot oras ang Gringo. Umaloy man. Sayang. Nakaturog ak matan. Di mat, agsawar ta kumaitan. Oh, anyot kit kita. Rafael, santan sana talgit mo dito ti pagpalabasan tayo tirabi. Tapay man. Nalawamat basit to'y dinalusan ta katengan dagiti natatayag a pinuntirono sa pinayungan dagiti narorokbos akayo. Nagpintas to'y ti panakaigalot dagiti indayon nga ulas sa pagidaan ta. Kuha kami. Apay Gringo. Nadiscover ka di dagiti tulisan ti kadata dito. At nagdakil nga ulog alimabas dito eh. Pagkadi na tayo nga naman. Naguyos lalim mabas di tayan dagiti pinakpat kaaro na. Ha? Kanya tim ako na. Kunak lang nung naturod ka iti kakaste a lugar, Gringo. Takrot kamot gaya. Nakakita kami nun iti kinagatiulag. Kat, anya nga ron?
Pumanaw ka dito eh. Saan ta nabirokan ti bagbagamagaman? Sikat yung interes launay amang birok iti daigay gringo. Saan ta ka din nga ituloy ti panggaptang imay dito eh? Ituloy ka. Magandad ta. Nasayat ko ma. Naamuta ti eksakto nga yan daigay. Ti mapangadakin ka. Irwar mo ta adalan ta na imay. Sige. Pag silpon ta ti mapangada ka na ta. Patchik analakala masarakan ta dayjay. Nasamag! Iti ayang tipon day ta balite. Di ta titurungan ti daduma. Tasigon! Iti imbaga ti may salakaya nagdamagat. Ket poon ti kayo kano. Ti nakaikalyan day di akahon. Di na lang amin mo. No anya kita ti kayo. Agsisira tayo! Taplo na talas! Hey! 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 Talaga asaanan asim ang put ni Gringo. Sa dino nga taitan ti ayandakan ni Rafael. Madanagan akmat. Maaliawak no malagip ko ti inistorya ni Luciano anak katayan day di Don Esteban. Kinagat ka no ti ulag. Manong Edita? Oh, di ka pa'y naturog? Sana ka makaturog. Madandanagan ak ngamin. Apay? Amang ano? Nanya? Wah, dinak man sangitan. Madanagan ak. Amang ano agbungat ti panangrames na dya tulisan kanya. Ay, madanagan ka iti dayta. Di mat imbaga ti doktor anang ipakitaan ni senyorita kan ka nga awan ti pagdanagan. Kanayon ak ngamin nababatibat. Wah, awan may tulong ko kan kalagrimas. Si kalaang ti makatulong iti bagimot lang. Manang. Lipatam tinapasamak kan ka. Day talaang. Nakaturog na ta ni Rafael. Di mati naggargaraw ti ulas ngayon tayo na. Kas napay kintin na balkot, ana ibitin ti na. Maron-rono tanting songrod nga dakila kayo iti tamtam. Nasip nga di tayan may na marunot na ita. Rafael! Rafael! Nakaturog kan? Anya tayo dyan. Rafael! Agring ka! Rafael! Apay. Anya day jay? Unit baboy. Atap ababoy day ta. Agsagana ka. Usaran ta tay binulod ko apagan anop ti may sa aman nalon. Anya? Amam mo usaran tayo jay. Aguli magkan. Biliba ka ni Rafael. Pagkat sangat na po atas na ti kabakiran. Asidigan. Sana napurwan. Napuntaan? Wan, ngam sana napurwan. Sayang. Nakatarayan. Kita lama padasak ti kastoy. Malalyawak, Rafael. Kunak lano maingal kay ti kabakiran. Takrut kamot gayam at talaga. Awan ka di pay, dago! Abay! Awan damay, boss! Abay, boss! Naglukon tagi jay. Aguray ka. Di matisoda. Tay binaon tayo mapanitayan. Tidakla balite. Iti asinig tuway. So, boss! Wag! Amaglan. No adamit na sarakan ta na pagsayatan ni jay. Kat sangdan. Nagpakita. Kabinukutan dan. Ay, naglayang dan ngay, boss! Ito. Ti jak
Kaya't nga ramidan teore ang sino kada kayo. Luwagda pagsayatan, pagraranudan, saan abukudan. Awan mo tanda ako. Amangan mo na nasarakan na pag-imbagan. Kahit naglibas na napimanaw, kaya't nabukunan, boss. Sana mabalinday ka. Ildo, kanda kayo tito kay Matsyas. Inkay, wanawanan nita, itayanday jay dakkel, abalite. Boss, namin, delikado yan. Hanyak kabutilyo. Boss, nabigat tayo, di mabanigay. Okay, boss. Delikado. Wala pa siya, boss. Supringan dakkade. Ha? Di kayo mapan, iti pangibabaw na ka na kayo. Ha? Sige, boss. Kami nga runay. Adamat lente, ngosaran nyo. Makita yo, no adda kabuso. Luciano? Senyorita. Jack, nakita ni Gringo. Talaga ka di nasaan na si Mangpat idirabi eh? Kastama ti kunan ni Manang Idita, senyorita. Nasaya atmat. Ha? Saan pa ikit di kuman na sumangpat iti agnanayon? Kagura ni siyak day jay na tao. Senyorita. Mapan ni siyak itay, Gerancho? Isagana ni Sika ti kabalyo na pagsakayan ni siya. Wen, senyorita. Wen gayan? Nakapaimbagan dagiti napilay na kabalyo? Wen, senyorita. Nalaingdan at tumaray. Moy din. Addan pagsakayan ni Lagrimas? Ikuyog mo ijerancho ni Lagrimas, senyorita? Si. Day tama tiga po na inalak na muchacha ni Lagrimas. Kan talaga napapaisagana ni siya ti panagsanay ni iso, nagsakay, kan agpataray iti kabalyo. Padam a babae ni Lagrimas, senyorita. Di nakamutla masalak ni Iban no adda masalaw yung alukulukaw. Nagkunangamin kan ni Sika na pasalak ni Iban ni siya iti muchacha o no muchacho? Senyorita. Hala? Isagana ni Sika ti kabalyo ni siya. Mangirwarmat ni Sika iti kabalyo na pagsakayan ni Lagrimas. Wen, senyorita. Kitaan ni Sika daytay na anos na pagsakayan ni Lagrimas. Wen, senyorita. Sos. Delikadon sa ni Lagrimas. Ang mga noan niya manin teramidin da ya aborton no makita naman ay. Kasaritak man ni Lagrimas. Sawaran tayo, Tirancho! Imposible! Ang nakapanaw ang dagos na gijay! No plano na talaga! Tipimanaw! Lemsakbay na! Kitain nyo! Pinagturungan tayo ni Malan! Itiayan! Tinagkal! Abalite! Amangan! No agdamot na agpaiso! Tinaala na! Iswa naglibas na! Kita niya, nadal! Lukuanan ka! Nagkaray dyan, boss! Hoy! Hala! Mapal tayo dyan! Ha! Ha! Sige! Tulong ito yung tibaliti, boss! Ano? Sige! Umula kayo! Dito'y kami ay ang tuway! Hey! Ito, tiligan na! Adon, tinaw na gapasay! Ate, makita ang talos! Ado, ipagkadisgrasyahan nito! Boss! Tayo kayo! Tulungan ako! Lumlum natin! Ate, di ka bayo! Kita niya! Dito rin! Ate, ito! Kumpag kayo dito rin! Kumpag kayo dito rin! Nagasag ka pa ilan! Akliw! Boss! Kung alon-onan na kunti gayong-gayong. Nagasag ka pa ilan!
Napanunod ko ang tagos, nga impurwat ti tugot-tugot ko at tali, apag silsilo. Boss! Oh, anya tinakita ang bitasurog, bitoy. Boss, antay ti kabalyo ang nagsakayan dagiti sapsapulan tayo kakadwa tayo. No kasta, agdadalaan kita. Pukawan niyan. Boss, natayan dagiti kabalyo. Anya. Anya tinapasamak kadagiti mapukpukaw at tulisan. Gagayem, di yu liway na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre!